Actor lapen actress tu ini ilitum karbiang mana peng lakuan vet lama. Dahil itong patay si Kim Carbianlong at itong kasing honay siya sarapan patay si Richard Davis na kadok kami naman. Lapen pini BJP labang sa party long ang kacapa off agar tinggi itu mata patay si asa ka Richard Davis na. Lapen actor tuncar beli actress tu antame nona por BJP long si tangka kihu nona son si ilitum tekno. Tasingan tu mata tha, ini tu karbiang long actor actress tu lakor vet lang mana orang ta. Tapi ke alam tu BJP na tu kitun ke laki kilunai pusing ini puji. Karton viewers, nami tum kado ko isme chini ta hai pala pen ke thaglong ta hai po social media long. Neli ko pipan singing jidam lo ma pulo tante normal long actor actress tu kahuri sayala. Alam mo bang ganito mo tatay je actor atong kuson si kahuri say pen ke actor atong pulote huri say sil pen actress tong huri say si seta alam mo bang gelahelo je ili tum social media lo gathak no lake Bijoy Lekhi la puan famous actor la alam like marquee talented la pen ke alam like ili tum langam lo pulotan te alam like actor cho kali alam like singer la pen aso asa singer kali alam like the most popular singer Karbiang long. Serame pini nang tu thaglong ma. Ada nila puan popular singer lo serame Himanto Biswa Sharma pan poho kharbagu. Ada ni isila ngano pulutan dili tu makha dono pulutan de. Ili tum karbi tu ma singer la puan aman kabilo ma. Ili tum singer chatkali matla puson si lunse po chatkali ala ni ke actor lang. Serame pini ili tum thaglong je Himanto Biswa Sharma pan poho kharbagu pen ala ni aman ka chipa biela. Serame pini niri nang tum pencethan jing tum ke la hello je actor lapen actress tum pini ili tum karbiang mana peng lakuan vet lama. Dahil itong patay si Kim Carbianlong at itong kasing honay siya sarapan patay si Richard Davis na kadok kami naman. Lapen pini BJP labang sa party long ang kacapa off agar tinggi itu mata patay si asa ka Richard Davis na. Lapen actor tuncar beli actress tum antame nona por BJP long si tangka kihu nona son si ilitum tekno. Labang so clips long ke thek long lake asika prega clips ke lilo bonta lake ilitum karbiang long actress tu pini ilitum thek long ji pipot ma pulutante BJP mate political parties atuma long son si ke kanun son si ilitum thek long pini nili pakanunan tapi ke pini nili palununan khan kupe jongsi invite lo pulote pakanunan tapi ke palununan nili khan kupe sebenarnya tu makha lo ma alu penen tu makha tha je ilitum karbiang long ko ansi akan hok duji tapi ke ili tum ko ansi BJP na tu promote no pulo tante ko ansi ili tum aphan akan hok doji hala bang solang na tum matha tha don tu pinili actress tum aphan mainly Bijoy Lekhi la pen ke karbiang long actress tum aphan non nang tu la bang so screen long ke thek long la bang so actress tum masih li pudam jasmet pet pini tu people si pudam lo pulo tante BJP tum aphi ke chutong nu la pen ke BJP tum atangka khum nun pensi pini la pusan si ini tu actress pen ini tu actor tu puson si cemande ame thang self respect apa mate ame thang hot man apa cipawir dia asal si tu theklo tasingan tu mata tha ini tu karbiang long actor actress tu lakor vet lang manong ta tapi ke ala tu BJP ala tu kitun ke lake kilunai pusing li puji aho nili ningjeji alang tu kilunai pusing puji people no protan de sumila rohang pi nili kaita ningjewer alang di kilot pen mate alang li phala puson si khai lang no tu mate la puson si akapreka khai tu karbiang long pa akapreka khai tu na puson si chulang nem det lu tapi ke alang li phan ke me kai dulu serme tu BJP political party top leaders lo tulira rong hang pini audience serme alang li phan justice di te kupia po lake ili tu kachini tak nang jiban gela puson hela je BJP tum ki chok che pera po serme main point la pen ke main topic lo ngai tu mate clearly concept ke ban bagla puson hela je la ana party la pen la ke la puson political party lo si
Bijoy leke lapen ke ili tung Karbi Anglong actress lapen ke actor tung lapen singer tung la puson kitun pulote ining oi pik hanggang lapen ke ining oi lak hangjang nili sibara por puntung lapen ke nili sibara por ne to pan than pik lapen tung bijoy leke ame thanga tangka lapen ke ame thanga poisa lapen ke ame thang langalop ame thang tangkalong seda ame thang si choji tangkalong seda ame thang si khoroji tangkalong seda ame alangli apiso asodo alangli me thang si choji e sibara por bijoy leke puta haji lapen ke Karbi Anglong actor actress tung mate singer tung puta haji pilo ne tangka ne choji choji ne ningahan ne me thang live ne dunji dun ne ningahan BJP long dunji dun po APHRC long dunji dun po Congress long dunji dun po ne ningahan ne live ne career ne ningahan lapen actress atau mata la sonse puji je ne poisa ke ne kanun jikanun de ne ningahan ne live ke ne ningahan nining hang ning chipa plenji kupilon umado na hangonji la son matha taji matha tame ni thang ku pe la pen ke matha tame ni thang tu ma phana khinde de seta me isilam nang tu matha tha isilam nangli tu ma phan isiper por kaning jegang tung bage nangli tum takar seta me pini ani la puson si political mate la puson si BJP ya political party tu ke pini ani na seta me iri tu ma phan hem break nang ki pela hala solam chi matha lam kha pini nang ni matha thai ji je nili sopo ke private school sidul nili sopi ke private college sidul lapen ke nili puriya hum an ke plan soy nili dom di thang ki sum ko pe pusi matha thai sedame moarisi Karbi Anglong arat birdet mate Karbi men pai kiban ke nang tum si Romanam ne chikunan ko ki la singa tu matha tha dona tu nili ka to ka be Karbi Anglong arat pan sre tu tung lapen ke arjun tu nang tum lapen ke ili tum ka support dun actor actress tu la puson si ake mirma lapen ke ili tum Karbi Anglong actor actress tu la puson nang nima nang tum comment section long pitha sedame ni lila tu ka to ba benar achuni riba ga puson hilo je madu actor madu actress rame la puson claim nang ni pima pulutan ke ili tum apana na chenne ka political party long ke ili tum promote nang ni pusi ni nang to apana kan be la ko ase bini la bang so la marjana long tum ka to ba be me la achini pachini section long ka to ba be ke la ka chipani ni event long do me thang me koron karbam